touch me, touch me once again. Say hey, hey. Say ho, ho. Mul on teile väga, väga suur uudis. Me osaleme firmabändide konkursil. Põhimõtteliselt võib pilli mängida küll. Jah, lõtsid kitar on uus asi. Mio, mio. Me võidame selle konkursi. Hallo, Viljo, kus sa oled? Meil on proov. Go! Nee! Ma tahame, et peiner!